Ci lɔcdä tɛth yɛn i̱ diaal ci ben ɛ Kuoth ma la Kuoth yɛ. So dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth bä kɛ ni̱n ɛ tini. Kuoth kɔc ɛ lɔaac a tekɛ liak. Ya, dee lar ɣän ci lɔcdä tɛth. Ta lɔaacdä min di̱i̱t bä min dee lar. Dee lar wäcɛ ta̱a̱ thi̱n ni. Ɛnɔnɔ wäcɛ cä ben thi̱n ni. Dee ji̱kɛ dee kɛ lar ta lɔaac. Kiɛ dee nyimaar. Cia Angel kä mëë kualɛ jakä wä bä ben guamɛ dee lat tɛ̈th lɔaac. Lat ciɛ tɛ̈th lɔaac mi ba lat a ma̱a̱th kɛ lat a lat a jɛ mɛni. Cäŋ a ci Kuoth Nhial, cäŋ a cɛ gua̱a̱dɛ, cäŋ a cɛ rialikä. I will do that. Bä tɛ̈th lɔaac dee min di̱t ni jɛn. Kä luɔcɛ Kuoth Nhial rɛy palä dee bä mi la luɔcɛ jɛ rɛy palä dee bä gua̱a̱th in da̱a̱n in ta̱a̱ thi̱n kärɔa. Bä kulɛ lat. Ba den tɛ̈th lɔaac mɛ dee lar i̱ ci lɔcdä tɛth kɛ ni diaal ni jek rɛy wec gua̱a̱mɛ ni. Ni kuäär ma la puɔth kɛ. Ya mal mi gɔaa. Min dɔ̱diɛn dee lar i̱ ɣöö sorry kɛ mëëdan ni ci tuɔɔk kɛ duŋ telephone adä ni Nuɛr Queen. Telephone ni Nuɛr Queen cɛ tekɛ pay jɔr kä. Inɔnɔ ce̱tkɛ mëë la lat a yɛ. But cä Kuoth thiec ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la lɔcda jiäk mi cä nɛn ca use. La ɣöö post kɛ thurni. La lɔcdä la jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi cä nɛn ca thurni kɔ ca kɛ post thi̱n. Ram ëëdan ëë ci telephone mɔ mëë ciɛ naŋ. La lɔcdä la jiäk la gak. Mäni mëë cä Kuoth cä ka̱n cä Kuoth thiec. Cä lar ɣöö telephone nɛ mɔ därɛ tiath. Ji̱n Kuoth Nhial mi nhɔk jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kuakä. Cikɛ kuak cɛy-tan. So di telephone mɔ di riɛt tiath thia̱k ni ɣöö dee telephone mɔ dee tiath ni jɛn kä ram mɔ mi use Facebook dee mɔni. Ɛnɔnɔ cä Kuoth cä thiec kɛ jɛ. Cä thiec kɛ jiäk lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ciɛn a go̱r bi ram mɔ bɛ ŋa̱r kɛ puɔ̱nydä. Kiɛ bɛ ŋa̱r kɛ Facebook dä. I don't care about the phone. I care about my Facebook. Kɛ ɣöö Facebook dä ɛ Facebook dä. Kuakä diaal bä tekɛ thi̱n a rɛy phone dä. Thurɛ ni gan kä. Thurɛ ni kä. But I have nothing there mi la private. Mi dee puɔ̱nydä pen ɣöö dee naŋ ram mi dɔ̱diɛn thil la private part. But te nɛn kɛ kɛn regular picture kä. Ɛnɔ kɛnɛ nyin gan kä. Kɛ picture ma nhɔ̱ŋ kä. Ko nyin kä yuɔthɛ kɛ kɛ email. Ɛn puɔ̱n la rɔɔda tuanɛ pɛr kɛ nyin kä kɛɛl bi kuakä tɔ̱tɔ̱ bikɛ ŋot tekɛ thi̱n. Mëë cä Kuoth thiec kɛ ɣöö dee telephone nɛ mɔ känɛ dee tiath. Ɛnɔnɔ. So cäŋ kään telephone cäŋ kään la tiath dee lar jɛ ci Kuoth ma ga̱a̱c na cɛ jɛ lat. Kään puɔ̱n kään ɛ jɛk back. But cä Facebook ni Nuɔr Queen cä ɛ jɛk back. Mi ciɛn lɔk in thi̱n in tämɛ. Cä lɛ la ɣöö ciɛn ɛ jɛk back mëëdan cäŋ nyuɔn kɛ ɣöö Facebook mɔ la tëë kɛ puɔ̱n da̱a̱r rɛw. A puɔ̱n ɛ ca naŋ kɛ jɛ kɛɛl ɔni. Puɔ̱n ɛ ca naŋ kɛ jɛ kɛɛl ɔ kɛn puɔ̱n mi tekɛ. But puɔ̱n mi jɛn puɔ̱n ɛ tekɛ nabɔr ɛ lɛp kɛ jɛ. Mi kua puɔ̱n ɛ tekɛ bɛ kua la tuan ɛ pɛ̈th thi̱n. Cɛ puɔ̱n ɛ ruac tekɛ mɛ cɛ ja nhɔk ɛ bä lɔk kɛn thi̱n kɛ jɛ la na lɔk kɛn kɛ puɔ̱n da̱a̱r rɛw kärɔ̱diɛn. Wä mi kuakä puɔ̱n bä cu jakä wä ba cu mup kä dat telephone mɔ bɛ cu wä la wä tëë kɛ Facebook dɔ gɔlɔ tëë kɛ puɔ̱n dɔ gɔlɔ. So but the good news is mëë cä Kuoth thiec kɛ ɣöö dee telephone mɔ dee tiath kɛ jiäk lɔaac kɛ ɣöö ciɛn go̱o̱r ram mɔ dee jɛ use. Ci nɛy bɛ lɔk in kä Facebook dee nɛmɛ but go̱o̱rɛ puɔ̱n go̱o̱rɛ number mi dee köör ni dee kulɛ thöp kɛ jɛ. But ci kuäär malä mëë cä thiec kɛ ɣöö dee puɔ̱n mɔ dee jɛ tiath. Ci nɛy email ci nɛy ben use to ba code ba jɛ ŋun kɛ jɛ. Ci nɛy bä lɔk in kɛ puɔ̱n dee mëë puɔ̱n mëë wal ëë kuacɛ lɛ woc thi̱n kuacɛ lɛ lath kɛ S25 ëë kualɛ pay kɔkɔni thi̱n. So ci Facebook mɔ, mal mi gɔaa nyam mi gɔaa ci Facebook mɔ cɛ bä luny jɔk mëë cakɛ lɔk in. Dee jiök ni yɛn ëë tëë kɔn dee ca kuth cärkɛ mëë cä ba lak lɛp ɛ wänɛ nɛ. Ɛn ram mi wa kuth kɛ ciötdä kɛ Facebook dä ciɛk ɛn. Cä boc message ni ti cä wä jiäk ca mänhäkä ca kɛ kuth kɛ kɛ a ram a jäl kɛ Facebook dä. Cä tɛk message ni ti ca ram mɔ ti ca nɛy tɔ̱ ti ca kɛ kuth kɛ kɛ. Cä kɛ jiäk post ni kä bä tin ca post ti ca post thi̱n kɛ jɛn cäŋ ɛ dan ci ɣän post kɛ mɔ. Ɛ jɛ ram mëëdan ɛ jäl kɛ puɔn ɛmɔ. Jɛn poth kuak diaal tekä Facebook tekä puɔn ɛ kɛ picture la ka jek rɛy puɔn ɛ. Bɛ cu nyɔŋ ni kɛ kɛ poth. Ram ɛ jäl kɛ Facebook ɔ. So ŋuamɔ cɛ Facebook cɛ jek back. So dee lar ɣöö now cɛ Facebook dee cɛ jek back. Ca kɛ password ci nɛ change kɔn nyaadä. Ci nɛ ti diaal ci nɛ kɛ log out thin. Ci nɛ puɔ̱nydɛ ram ɛ jäl kɛ Facebook cɛ log ci nɛ log out. So but ŋot ɛ kɛ puɔn. Ɛnɔnɔ kɛ lɔcdä jiɛth kɛ Facebook dä mɛ nan ciën ɛ go̱r ɛ luɔth jɛ kɛ jɛn cɛ jäny. Ɛnɔ cä Kuoth Nhial thiec kɛ jɛ ɣöö Facebook dä a luny kä dee luɔ̱c ni yɛ yɛn mäthä kä diaal kiɛ yɛn i̱ diaal ɛn kɔn in ca wä cieŋ jiɛk kä Facebook dä. Cä luɔc jɔk ɛ Nuäär Queen. But puɔndɛ ciën ɛ yuth ɛ tɛ puɔn ɛ yuth ɛ nyaadä. Ca log in kä Facebook mɛ. But cɛ ti diaal cɛ kɛ change thi̱n cɛ luny kä ɣä la wä ca Facebook dä cä ram mɔ cä log out. That why kɛn in da̱rɛ wä ti kiɛ 2 week kiɛ 1 week. Kän yɛn ɛmɛ nɛn ɛ active. But mi wëë wä active. Ba ɣän cɛ bi lɛ la jɛn cɛ jiɛn thi̱n cɛ password cɛ change and then cɛ bi lock no more because ɛ ɣöö puɔn tëë kä Facebook tëë kä puɔn. Kä ka̱n ɛ moc password mëëdan kä jɛ yuk kam ni yɛ kɛ puɔn ɛ kɛɛl. Ɛnɔnɔ kä wee yɛ naŋ jɛ plan dɛ mi cɛ lat kä ɣöö nɛ jɛ ni bɛ nɛ kä bɛ ɣöö cal kɛ ji̱ puc bɔ. Ɛnɔnɔ cɛ lan inɔ ɣöö naŋ jɛ kɛ ɣöö bɛ nɛ kä bɛ ɣöö cal kɛ jɛ. But känɛ rɔɔdɛ lɔ wä luäŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ di jiök nɛ ci lɔcdä jɛ tɛth. Cɛ Facebook dä cɛ jek back Nuäär Queen. So mi wa puɔn wä jek. So bɛ puɔn mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa. Brother mal mi gɔaa. Bi puɔndä bi Facebook dä bɛ cu luny kä ala wä bä cu yuth. So ani ɛ kuäär mal a puɔth yɛn i̱ diaal i̱ ciɛ lɔk kɛ pal. Kä tɛɛ lɔcdä kɛ yɛn mänä kä diaal. Tin tag all the time kiɛ post näkä. Ɛn mi cä post tɛɛ lɔcdun kɛ jɛ. Kä ku yɛn a luäk bä kɛ pal. So ɛ nyuak mi gɔaa kä kɛ yɛ. So dee lar ɣöö tɛɛ lɔcdä kɛ yɛ. Ciɛn a luäŋ alɔŋ a ɣöö bä telephone kun diaal bä kɛ pick up ba thilɛ ignore mi luɔtdä ni jɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti tɛth lɔcdiɛn kɛ ji̱ ti kua ji̱ puɔl lo̱r rɛy Facebook du kä puɔth duɔ̱ɔ̱r kä ŋäc kɛn ɛ bi kɛn comment thi̱n kä nɛɛni comment ɛ kiɛn. That mean kɛn ɛ tɔ̱ nhɔk kɛn i̱ ci kɛn lo̱k. Ram lo̱k i̱ cɛ dee comment kä Facebook du. Ɛnɔnɔ so dee lar ɣöö yɛ yɛn nyiee ma diaal amäni yɛn ŋuɛ̈ni. Dee lar ɣöö tɛth lɔcdä kɛ yɛ mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa gat gat luaak. Kuäär mal a puɔth yɛ. Ɛn täämɛ dee kɔn kɛ pal kɛɛl mi banɛ nyɔk käni. Canɛ pal puɔn adä canɛ yɛ luäŋ. Rɛw ti kɛ very important. Ɛnɔnɔ. Ala Kuoth ɛ lɛp waŋdä kiɛ nyuthä ŋuak kiɛ jiääkdä mɛn jäl kɛ kɛɛl känɛ ɣä ŋi̱eec kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi lär rɔɔdɛ ɛn puɔ̱nydä bä jɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä känɛ thokdä känɛ jɛ gäk rɛy kä mi latdä kä ɣöö ciɛn ɛmɔ ciɛn ɛ dee lat gua̱th la thokdä gäk ɛ thi̱n. Ɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi latkɛ kiɛ mi dee lat ɔ kiɛ mi lat ram mɔ jɛ. Mi cɛ go̱r ɛ jɛn derɛ ɣä silent kä jɛ mɔni. But kɛn nyin kä diaal in kua tin jiäkdɛ kɔn kua kɛ yak poth kɛ kɛ kän jiäkdɛ kän ni cop kɛ bɛ thokdä bɛ jɛ gäk kɛ kɛ. So biaŋä päl kä yɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱ te ruac kɛ ɣöö ja̱a̱k kɔn kɛ gööl cikɛ kɛɛl. Ja̱a̱kdu kɛnɛ ja̱a̱kdä ciɛ kɛɛl mi ji̱ ram mi ca waŋdu lɛp. Ja̱a̱kdu mi ɛ ja̱a̱k whatever, ja̱a̱k pi̱thä kiɛ ja̱a̱k whatever ci waŋdu lɛp ɔ. Ciɛ jɛn ja̱a̱k ɛn dan ɛn ci waŋdä bä lɛp. You keep quiet with your ja̱a̱k, it's fine for you. Ɛnɔnɔ so thilɛ problem ɛn mɔ ala ja̱a̱k guɔ kɛn kɛ human right in tekɛ ji̱ mɛn ca cakɛ. A jɛ la Kuoth ja̱a̱kdu a create kɛ wee ɛn dan ɛn tekɛ ji̱n wän kɛ ciaŋ ri̱ŋdu. Mi ji̱ ram mi rup rup mäni ji̱n ba yi moc kɛ jääk mi rup rup, mi ji̱ ram mi kɔc kɔc ba yi moc kɛ jääk mi kɔc kɔc, mi ji̱ ram mi tëëdi ba yi kam ɛn ni mɔ lurɔɔdɛ kɛ ji̱ mɔ. A jɛn work another because God is the one creating all of us. Ŋäcɛ wɛn kuɛn a create kɛ jɛ mäni ɛ ɣän bä mi a ram mi jiɛk. Is God create me on that side, so I have no problem. I have no shame about that. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ thi̱n, thilɛ mi yɛrɛ. But bä gua̱n jiäkni bä yiëk a post because ca dap la nya gua̱n jiäkni. But mi ti kɔrɛ dee la rɔ na mɛ it's not good for me, cɛn a nhɔk. So mani jääk dee dee riɛŋ ŋa̱c na mɔ cɛn a nhɔk. So kɛ ɣöö nɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛth madɛ ni yɛ thi̱n la com. Ɛn mëë dan ɛ jianä mëë ba gua̱a̱ ruac ɛ thi̱n ɛni. Ɛ jal mi rup rup mi cärɛ kɛ kɔrɛ derɛ ciɛ jal Kuɔth Nhial. Kɛ ɣöö mission mi ta̱a̱ kä plan kä ɣöö dee jiɛn. Ɛnɔnɔ rɛy tekädä. But ka̱n guɔ̱ɔ̱th ɛn dee wä thi̱n ka̱n ɛ kɔn car. But ta̱a̱ rɛ cärädɛ where I'm gonna go. But cɛ tekɛ mi ci rɔɔdɛ ben jiäk kɛ emergency cɛ pɛn tekɛ jiäk mi rup rup mi ci ben ben emergency. So mëë cɛ ben ɛn ɛmɔ. Cakɛ ben mat thi̱n kɔn gua̱ndɛ mal mi gɔaa, mal mi gɔaa Elizabeth. So gua̱a̱ mɔ cä ben gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n. Ala kuak kä diaal ɛn cä kɛ rialikä la ɣöö kɛ kuak jal gua̱a̱ndiɛn ti ta̱a̱ kä plan ni wän kä bä already. So cä te kä preparation nyuɔ̱ɔ̱r rɛy wec jɛ ta̱a̱ thi̱n kä Des Moines, Iowa. Ala ram mi I could leave anytime. Mëë jal mɔ ben cä ben jiɛn. Cä nɛy tem ticket kɔn gaatkä. So mɛ cakɛ ben ɔ kɛ kuak ɔ diaal, kuak ci nɛy kɛ cɔn ɔ dɔ̱ŋ. Kä ɣän ta̱a̱ kɛ bɛ̈kni kä ti cä rialikä ni wän ala ɣöö bɛ̈kni jäli bä. Ɛnɔnɔ. So ɛn gua̱a̱ mɔ fortunately mɛ ci nɛy ben ɔ wi̱i̱ ria̱c nhial ko thor biɛl amɛ dee gɛr kɛ nɛy ci nɛy dee luäŋ a gɛr kɛ 20 hour. Kä gua̱a̱ ba thi̱n ɛ 20 hour. Ɛnɔnɔ. Kä thor biɛl guic nɛy ɛ kui̱ ɛ kɛ kuakɔ. Kɛ kɔn kɛ pa̱nykɔ. Ɛnɔnɔ. So ɛn gua̱a̱ mɔ mɛn cakɛ wä kä airport mɔ cakɛ wä kɛ run guaŋ ɔ. Kä ɣöö dee nɛy kuakɔ dee nɛy kɛ jakä ɣöö nɛnɛ. Dee nɛy kɛ wä thɛm bi kuɔɔr kään taam jiɛn ɛ känɛ ni ben. Cɛ ŋuɔ̱t ca lo̱k. Ci nɛy wä ni kɛ thaa 9 kä bi jiɛn bɛ wä ben ni kɛ cäŋ däär. Cua nɛy jiɛ bia wä luny jɔk i̱ yɔk kɛ thaa 12, nɛy bɛ lo̱c jɔk kɛ thaa 12. Cɛ ŋuɔ̱t kään duɔ̱ɔ̱r kään ɛ cop cua ŋa wä tuɔŋ ni kɛ thaa 1. Ɛn gua̱a̱ mɛ kun nɛy thɛm ɔ ŋa bi thor bi luɔc jɔk ɔ. Thilɛ raan. Mi wun nɛy go̱o̱r nɛy naath kɛ jɛn ciaŋ wecdan ɛn dan ɛn bɛc bɛc ɛn dan ɛn ca raan mal ji̱ kɛ emergency right away. So thilɛ raan mɛ guic nɛy dee ram kɛ rɔɔdɛ ri̱tdɛ kɛ thor bi dee thor bi luɔc jɔk. Cɛ rɔɔdɛ lot kä kɔ. Bi riey bɛ na lɔ leny. Kä riey mi ca ticket tɛm kɛ jɛn that day. Kä ticket tɛm nɛy rup rup kɛ kɛn nyin kɔ tëë ci nɛy cu cuac bä cikɛ nɛy jak kä ɣöö bakɛ jiɛn rup rup kɛ. Ɛn problem ni tëë ci telephone ni kɔ tëë cikɛ naŋ tet kädä mëë ca ciɛn ɛ bɛ lɛp ca kɔakä bɛ naŋ. So cɛ nɛy cu moc kɛ jiɛn mi rup rup ni ɛ kɛ that day ca kɛ ticket cu tɛm kɛ emergency la ɣöö ri̱n nɛy rɔɔda. So unfortunately kän kuak kän kɛ mɛn cop kä kɔ. Ci nɛy raan jek mi la raan cieŋ kɛ kɔ kɛɛl ci nyan wi̱i̱ raan go̱r. Mi la raan family ɔda ci nɛy raan mɔ ci nɛy tuath. Cɛ kuak kɔ diaal la tɔ̱. Cɛ kɛ bä luɔc jɔk kɛn bak ni kɔ diaal. Cɛ kɛ bä luɔc jɔk ta̱a̱ kɛ bak ni bi cop rɛw. Ci nɛy la kɛɛr kɛ kuak cieŋ tɔ̱ bak ni pa̱ny bieyni kärɔ̱diɛn. Cɛ kɛ bä luɔc jɔk mɛ cɛ kɛ luɔc jɔk cɛ kɛ deth rɛy thɔr biɛl. Cä gatdä nɔmɔ cä jiök be careful with this. Kuak a ti kɛ kuak ti bi luɔc cäŋ kä kä ti rɛy thɔr biɛl cu käm, cu käm raar rɛy thɔr biɛl. Muɔ ni wä cop thɔŋ mi. Bi thɔr biɛl bi kulo luɔc nɛy kɛ kuak kɛɛl bi kulo gɛr nɛy thɔŋ mi if you can. But mi ciɛ bi luäŋ a läni ba duɔth bɛ ram kɛ rɔɔd wä tem ticket kä nɛy. Bɛ wä luny jɔk bi thɔr biɛl bɛ ba lor. But nɛy wä rɛy jala. Cu nɛ agreement cu nɛ la̱t kɛ gatdä nɔmɔni. Cuɛ ciɛ cɛ gɔaa cɛ ki̱ni kɔ diaal naŋ ki̱ni duël ki̱ni duël nyaadɛ cɛ kɛ naŋ. So cɛ loc wi̱c kɛ kɛ. Fortunately some reason kɛ kɛn nyin gaan wecɛ mɛ. Ca duɔ̱ɔ̱r bän tɛn kɛ tɛn mi ciɛ luɔtdɛ dee man ŋa̱c. Ca jiök nɛ mama wa jiäkni yio̱w ci nyiŋ cikɛ tɛth piny bɔkän. An cä cu ŋa̱cni ɣöö kuak ŋot kɛ rɛy thɔr biɛl. Cä yio̱w cä kɛ cu jak. Ci na wä ben. Ca nööŋ ni puɔ̱ny thɔr biɛl a go̱w. Ca kuak ca kä wä deth raar. Ca wä nyɔŋni kɛ loc duel. Ci puɔ̱ny gatdä wä duŋdɛ wa ben kɛ thɔr biɛl. Mi thil kuak. Mä ni thiecä mɔ. Ca wee cakɛ kuak ci nɛy kɛ lɔ kam raar rɛy thɔr biɛl ya thɔr biɛl wä kɛ li̱n in 1 week kä ruacdɛ. But te nɛy kɛ 1 week wi̱cɛ ruacdɛ thi̱n ni. Ɛnɔ cia ŋa̱c ɔ kɛ ci problem tuɔɔk. So ŋuamɔ mɛ cɛ ben ɔ cɛ ku jɔɔk kɛ ri̱t rɔɔdu cuɛ ki̱ni kɔ diaal yuɔk nyɔŋ ni naŋ. Cä jiök ku luɔc jɔk ku kuak diaal tɔ̱ ku kɛ wä deth rɛy thɔr biɛl kɛn diaal. Bä ji̱ wä la̱r gua̱a̱th ɛ naŋ kɛ thi̱n ni ku ki̱ni ti̱i̱ ku wä nyɔk ɛ naŋ ku thil mi bi wä lɛp duel. Duel nyan wi̱rɛ mäni duel. Ɛnɔnɔ ku nööt a bä thuɔ̱k soon. So kän ɛ mal mi gɔaa guɔ̱r kä ji̱ Kuɔth la̱rä yɛ mal ɛ tɛɛ lɔcdä kɛ yɛ Kuɔth mal a puɔth yɛ. Ɛnɔnɔ so ŋuamɔ. Ci dho̱l wä te cɛ telephone käp. Mɔ cä pal i̱ cä kɛ ka̱n ɔni. Ca wä nyuɔ̱th i̱ ɣä young man mi ci rɔɔdɛ cak rɛy kuakni kä mi ci cak kɛ kuak kä la wä ca wä lɛl i̱ yɛ la thääk. Cä young man ɛmɔ I already know kɛ Kuoth Nhial la duɔ̱r ɛ no̱ŋ ɛ la ca̱dɛ. Thilɛ young man mi dee wä cak kɛ kuak kä gɔlä mi dee Kuoth ɛ wä nyuɔ̱th ɣöö ram ɛmɔ jɛ ram min ca la rɛy kuakni ko. A jɛn young man ɛmɔ mi la young man ram mi jäl kɛ nɛy kɛɛl ɔ kɛ kuak ɔ jɛn ciɛ ca lɛl i̱ jɛ la gua̱n jiäŋ kuakni kä mɔ. Because cä la ruacɛ kɔ cɛ puɔ̱n ilɛ käp. Gua̱th in dee ki̱n ni kueŋ thi̱n. Ŋuɛn teti cɛ kɛ cu gɛr mani nɔmbɔri. This is the good story. Mɛ te ni rɛy wec mɛ te yɔk ɛn kuak thil ni kuak thil ni bieni cɛŋ ni kɛ kuak kɔ diaal cikɛ duɔth. Tɔtɔ Ca bia yian kɛ kɛ ɣöö cien kɛ bä lat bä kɛ yiëk lat no matter what. Kɛ ni against me, up to you, ji̱ ram mɔ biɛ kan the way you want. Because ɛ war mi jiɛk. Kɔn diaal kɔn nɛ tin tɛ ta̱a̱n ta̱a̱ thi̱n mi te kɔn diaal thi̱n tɛ Facebook mɛ kɛ liw dee ram ni na piny thi̱n dee ŋuan ni ta̱a̱ dee nɛ mɛ dee guic ni a ram mi gɔaa. Ko lɛn kɛ banɛ lat amäth. Kuala thöbä ni rɔ puɔn ni ko ba luäk kɛ pal ŋa̱ jɛ luäk kɛ pal. Silently, but I have to talk because cɛ itɛt ba jɛ expose ko. Why ŋu go̱o̱r ɛmɔ? Kä ram mi ciɛ go̱r ciɛn cɛ itɛn go̱r ŋu go̱r ɛ kɔɔr ɛmɔ. Cɛn ɛ go̱r. Okay. So nɛmɔ jɛ rɔ puɔt ɛn dee thöp ɛn ɛmɔ ɛ lat ɛn puɔn ɛ cɛ ben cä jiäk bɛɛk ɛn puɔn ɛ cä thiec Kuoth ɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ tiath. Kɛ ɣöö bä Facebook dee jiäk bɛɛk kɛ ɣöö lɔcdä jiäk ɛ kuakä cikɛ na jiɛn ɛ bɛr yiɛɛr kɛ kui̱diɛn. So then känɛ lɛ wä tiath ni puɔn ɛ ci kuäär malä mä gäi na cɛ wä lat kɛ wisdom dee. Ɛnɔ ala wä nɛnɛ. Cɛ go̱ri bɛ dun nɛnɛ mɛ bɛ wä ŋun kɛ ri̱th dhan mɔ. So ɛ la nhɔakä ŋi̱i̱c kɛ ɛ la nhɔakä ti cäät kɛ nyin kä. Ɛ cäŋ a dit kat dämɔ la nhɔakä dit ɛ ya Kuoth Nhial puth ɛ gat ti Gatluak, thank you lɔcdu tɛth. Thank you. Kuoth Nhial puth yɛ guɔ̱r kä yɛn i̱ diaal tɔ, I love all of you guys. So but ya ŋa̱cɛ luäk yɛn a lɔŋ ni ciaŋ kɛ tin diaal in tuɔɔk. Mi thilɛ nyin pal i̱ tet rɛydiɛn. So I cannot be here, but ŋa̱cɛ Kuoth gaŋ a tëk däkä gaŋ a tëk gan kä kɛ ŋa̱cɛ jɛ. Thilɛ mi rɔɔdɛ nyɔk a tuɔɔk a te nɛ Kuoth Nhial a tekɛ thi̱n kɛ jɛn kuɛ kɔl a moc kɛ wisdom a di̱i̱t a mɔ bɛ tɛt ti ba ŋic kɛ gua̱n jiäkni. Ŋi̱cɛ cɛ rɛ kɛ min ŋi̱c ji̱ Kuɔth. Plan du la ja ŋäcɛ kiɛn yɛn ɛ lat. Plan gua̱n jiäkni, they don't need a wee ba lat. Thilɛ jɛ. Ɛmɛ ba bä lat ɔ la ji̱ kɛ ni yɛ already, you already know. So jɛn te thin ɛnɛ mɛ. Ya, ŋi̱i̱c ciökɛ kɛɛl thanydɛ cɛ thany. Ti diaal thilɛ kɛ luɔt. Ti diaal kɛ ruacni ŋi̱i̱cä gatdä David, kuäär kä Jerusalem. Cu ŋi̱i̱c wee thilɛ jɛ luɔt. Thilɛ jɛ luɔt. Tëk thilɛ jɛ luɔt. Ti diaal thilɛ kɛ luɔt. Ɛŋu mi jek raanɛ kä lät kɛ diaal tin cɛ la̱t? Lɛ rui̱c a wä kä bi ri̱c ɔ ben. Kä la muth, la mun a doth nikɛ ta̱a̱dɛ. La cäŋ a käny kä bɛ kuɔny. Kä la locɛ ni ɛn gua̱a̱th in käny thi̱n. La jiɔm a put wëë cam, la jäl, la putdɛ wëë cuëëc, la jälɛ ri̱tdɛ rɔ, kä la locɛ ni ɛn gua̱a̱th in bëë thi̱n. Kër diaal lonykɛ rɛy baar, kä ŋotdɛ ci baar ni thiäŋ. Kä pi̱w lonykɛ ni ɛn gua̱a̱th, lockɛ ni ɛn gua̱a̱th in bɔkɛ thi̱n. Ti diaal nööŋkɛ cuɔ̱c, a ci raan kɛ dee luäŋ kɛ la̱t. Ci waŋ ran thiäŋ kɛ guäc, kä ci ji̱th ran thiäŋ kɛ li̱eŋ. Kä mi ci kɔn la̱t, ɛ jɛn bi te thi̱n nɔ. So te diaal ɛ tɔ̱ mi ca kɛ ku la̱th ɛn gua̱a̱th mɛ, ɛ ɣöö wäŋ nath ci kɛn bi thia̱a̱ŋ kɛ guäc kä ci ji̱ nath bi thia̱a̱ŋ kɛ li̱eŋ. Ɛŋu mi puɔ̱c kɛ nath kä ɣöö ba ti ci tuɔɔk rɛy ɣɔaa kɛn diaal i̱ ba kä lat kɛ jɛ kä thilɛ mi diaal i̱ yɛrɛ kä te diaal tɔ̱ ca kɛ gɔ̱r kä Baibol i̱ la ɣöö ŋäc kɔn kɛ already. So kɛ ɣöö nɔ kuäär malä a puɔth yɛ tɛ lɔcdä kɛ yɛ. I love all of you guys. Ɛn jiök ɛn yɛ ɛn ɛ thi̱n mal nɛy. But kuakä, I need them back. Cɛ rɛ kɛ mɛn ci kuäär malä jɛ lar ɛn ɣöö bi raan yi̱k lätdɛ bi lätdɛ pɛn. Ɛn mi pɛl lätdɛ rɛy lätnikä. Rɛy lätnikä. Mi ta̱a̱ kɛ duŋ ran mi jäl kɛ ɣä. Bi gua̱n ɛ jɛ naŋ lɔr. Ciɛn ɛ bi moc kɛ a taam kɛ jɛ. Mi thilɛ jɛ bä jiök kɛ this moment ɛmɛ thilɛ jɛ, but mi naŋ kɛ kuakä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Dee lar ɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny ca kuakä dee naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk koc. Mani ɛ lɔc Kuɔth cɛ tɛth kɛ wɛɛdan ɛ naŋ kɛ kuakä. But Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ nɛy diaal cɛ kɛ pa̱r nhiamdɛ. Jɛn ɛ kuëël ɛ lar ɛ ɣöö ɛ jol kɛnɛ bɛl ɛ kä piith kɛɛl. Nhɔkɛ jɛ nɛy ti jiäk kɛnɛ nɛy ti gɔw bikɛ yi̱k te kɛɛl kɛ ɣöö bikɛ te kɛɛl kɛ ɣöö tieydiɛn nhiam Kuɔth Nhial ɛ kɛɛl. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ, ci na rɔ̱diɛn lo̱k thi̱n. So ji̱n gua̱n tɛɛr ɛmɔ biɛ ŋa̱c ɣöö cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cieŋ naath ɛ jiäk biɛ ŋa̱c ɣöö thil i̱ gua̱a̱th. But ti kɛ gua̱a̱th rɛy yieen ɛmɔ thi̱n kɔn in ci rɔ jiäk thi̱n ɛn ɣöö bi tëkdu bi jɛ la̱th thi̱n kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ cieŋ ɛ jiäk. Ala kuak riɛm ran ëë lar wut mi te thi̱n ëë ɣöö nɛ ji̱n mi ci la̱t kɛ riɛmdu la ja lätdi kä duɔ̱ɔ̱r. Mi wä riɛk dɛ raan wä jek raan ɛ ci bɛl. Ruaacni ti ti ca bi luäŋ ɛ ŋa̱k ɛ kɛ raan kä ciɛn bi dual kɛ latdiɛn. Because gua̱n jiäkni cɛ dual. Min dee nɛ Kuɔth Nhial dee kɛn ɛ dual kɛ lat nyin ɛ gua̱n jiäkni kɛ jɛ leŋ mi ji̱ raan Kuɔth mi ŋäth rɔɔdu puc kä ŋäc jiɛ Kuɔth Nhial i̱ jɛn cak mɔ. Min dee ria̱a̱ dual ikɛ ɣöö lat inyin cɛ itɛn kɛ jiäkdiɛn ɛ leŋ wa̱a̱. Ciɛn mi ma dual kɛ latdiɛn ɛn mi duunä mi jiäk mi ca yar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛn nhɔk. Ɣän mi wa̱a̱ wä ka̱n ala ɣöö tekɛ ŋäc ɛn kɛn 20,000 mi wa̱a̱ wä ka̱m mi free. Ciɛ bi nɛ ruac ɛ jɔɔdiɛn. But mi wa̱a̱ wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk. Mi cien guic ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dee jiɛn kɛ duŋdä. A cäŋ a jɛn maar ɛn daa ba wiɛl ɛk posted ba laat mi no̱o̱ŋ mi naŋ a jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ itɛn. A cɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö nɛnɛ cäŋ a dap bi ɛn nyaat dee ka̱m duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Cärä kɛ wɛy ɛmɛ mi kula jiɛn kɛ nyin kä ti. That why I'm not happy kɛ kɛ. Okay, kä that why cɛn bi keep quiet. Okay. Ciɛ wam go here, am go there, i̱ jɛ like solution no. Solution ɣöö ɛn dee bi mbäärɛ mɔ ma luay luay ɛ thil pek ɔ. Ma ca yiar inyini kä diaal ɔ. A jɛn dee ben nyiɛɛr ni puɔ̱nydɛ. Kɔɔl puɔlith ma lec ciɛn dee kɔɔl puɔlith puɔ̱nydu ji̱n dee wä ni ji̱n di̱t wä nyieny kɛ ji̱kiɛn. Dee ka̱m ni ji̱ ɣaa duruɛ dhi̱t wä thi̱n ciɛn dee lɛ cɔɔl puɔlith, police cannot solve nothing. I report them long time ago. Cä report them puɔ̱nä cɛ na wä ni dhɔr gua̱n puɔ̱nä dee. Nothing kɛ ŋi̱i̱c yɛ la gua̱rkɛ ni ibeden ni piny ca thöm ni ibeden. So cä lɛ la jɛn solution. A ram mɔ bä ku lo̱c ciöl police bä wä jiäkni mi jɛn gua̱n kuakni kä gua̱n puɔ̱nä dee cɛ wä kɛ puɔ̱nä yɛ naŋ puɔ̱nä mi X25 mi yɛŋ ɛ mɛn kä ni mɛ kökä. X25 ka̱n mɛ kökä mɛn yɛn mɛn ti ti thil ram ko̱k yɛn ɛ puɔ̱n. Kɛ kuak kɔ kɔn män ko̱k ni rɔ kuak kärɔ̱da. It's my phone. Otherwise mi ci gatdu lɔcdɛ la teth kɛ ji̱ dee rëë ko̱k. Ciɛ ɣän ko̱k ɛ nyaatdä jɛ ŋä. Cä ruet kɛ 9 years kɛ 9 month I mean. So cä rɔm kɛ 25 years. Okay, without dad. Okay. So and then yɛ puɔ̱n ni mɔ cie ko̱kä. That's it. Ruac nani yɛ kɔ malɛ. Ani ci lɔcdä cɛ tɛth. Thiɛ yɛ palukun. Kɛ wee ci Kuoth Nhial ɛ luɔc Facebook dämɔni. A dho̱o̱l ɛmɔ a lar gua̱th ɛn ti thi̱n. Kɛ bi nɛy landlord kiɛ landlady bi nɛy ka̱m ki̱i̱c nikɛ bɛ nɛy ka̱m kuakɔ. A lar gua̱a̱ ciɛ kuakɔ kueŋ thi̱n. Ci lɔcdä tiɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jiɛn kuaknikä rɛy tekädä kä ka̱n kɛ rialikä. To waste something mi wi̱i̱ kɔk kɛ ɣöö bi ɛ lät mi gɔaa bi lɔcdu tɛth kɛ jɛ. A jɛ la tɛth luaac ran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ mi tëëk kɛ duŋdu mi jiɛn 24/7. Ci lɔcdu dee tɛth. Tëë nɛy ti ya tëk biɛn yar. I̱ kɛn bi kɛn tëk biɛn kur. An ciɛn tëk dee ciɛn bi kur kɛ ɣöö kän Kuoth ak lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä tëk dee bä ban tɛ̈ɛ̈k kɛ naath kɛ ɣöö thilɛ duŋ ran wa kual. Ciɛŋ wa duŋ ran wa kual ɔ bä rɔɔdä tɛ̈ɛ̈k rɛy naath kä bä tëk dee bä cu tɛ̈ɛ̈k. Ban mi ciɛn duŋ ran kual ɔ kual kɛ ni nyin kä kɛ ɣöö cuäär gua̱n jiäkni nɔmɔ. Ciɛ rɔɔdä bä tɛ̈ɛ̈k kɛ ciɛn bä dual kɛ jɛ kɛ ɣöö määtdä ciɛ cɛy tɛn. Määtdä ɛ Kuoth Nhial. Ram mi määtdu a jɛ la po̱c kɛ kä jɛ la te nyin wä jɛ ma cɛy tɛn ciɛ määtdä. Bä ɛ poth cäŋ a ji̱n nyimaar walɛ ji̱n ŋu ca lar ɛ ɣöö mi ji̱ ram mi watdä mi wi̱i̱ a tuäth kɛ cɛy tɛn. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci tekɛ riɛk bi ciötdu liŋ everywhere every day. So cän bi leave alone. Thia̱k ni ɣöö biɛ ŋuɔ̱kä ciɛ ɣöö ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɣöö ram mëë cɛ mi jiäk cɛ lät kä ji̱. Simple case like that. So dee lar ɣöö Kuoth malä a puɔth yɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Kuäär malä te kɛɛl kɛ yɛ. I love all of you guys. Cɛ rɛ kɛ mɛ nhɔk yɛn. Kuoth malä puɔth yɛ. Thank you. Ci lɔcdä tɛth jɛn a bä ɣä nam kä Facebook. Thilɛ mɛ dɔ̱diɛn gälä.